Tini yo cheha joto chini Smai TV channel bai krungphlai tongnai mma-mpha takhumkhu hano phaiyong kchal sampha wo tong ye nai ye tongnai joto no khakchangmo yaphaihphi ou. Khe tini yo pho nrao bai uchiha news update rao no tui ye kauma salai nai hing ye phaiphi ha. Are bo ye bo chengmo ni sing yo paihan jora khna ye tong ha hing khe, nai ye tong ha hing sing khe, nrao ro ni gbangma si yag naima mai nai. Are bo ye phai di chung tre baluh ya ye chung news update no chung khnakhouhlai na. Thehama khe tini August tal salbama, bo saltheh wo Russia ni ong ye Ukraine ni capital are khe ba rajdhani Kyiv wo 24 ballistic missile, four cruise missile, akhe 115 attack drone bai khe ye hamla are khe ba attack khe ha, ron khe lai ha tini yo. Are hing ye kautma kasa ye phaiphi ha. Bo Ukraine no tongsaonai aro ni air defence rao pho no, brao pho 98 drones no brao pho kaukhrai ha, are hing ye khna ou. Akhe tini ni bo ron wo brouh thoi ha, Ukraine ni brouh thoi ha, 17, akhe dera ha, injure ong ha, ksa ong ha, 22, are hing ye kautma mai yagphi ou. Khe bo Ukraine ni military intelligence rao, brao ni deing yo sakhouhmo khe, bo tini ni Russia rao Ukraine ni sahka wo bodei khe ye attack khe phaimo le, boro wo le North Korea ni se KN-23 akhe KN-24 ballistic missile no nangkhruh hing ye brao se hoih ou, are hing ye tini yo brao khe khorang tuisa ha. Are mi bodei khe brao no nangkhruh ye bodei khe khe tong ha hing sing khe, chung no nangkhruhnai tre tre jang jang ni chini partners rao pho, nrao pho daiti daiti no bodei khe slái rao akhe tre missile rao nrao pho no daiti daiti chung no delivery khe di, hoih hing di, are hing ye brao pho no chaih hing ye tongmo ni kautma khna yagphi ou. Akhe bo Ukraine bai Russia bo brang ron onglaimo ni kautma le tini yo no poila bo chini Smai TV ni deing yo chung sakhouh ye tongmo, skang rao wo waiha pho no sakhouh ya khou. Are bo ye tini yo bo no taohsisa ruhsa ye chung khnalaigra na. Bo Ukraine bai Russia brao ron onglaimo ni bthaima le tma ni baoh ye. Russia rao ni tol wo Ukraine rao skang phuh le tong ou. Himba bosi 2000, bosi 14 ma, 2014 wo khe brao NATO, North Atlantic Treaty Organization, akhe European Union bai khe krunglai naima ni kautma brao sakhouh khe, arphuh nching yo se Russia rao chaya ya ong ye, brao no chung palaomo, tausa muhkroi palaomo le sasaoh ni khalai se susing ou hingmo dei khe ye brao chaya ya ong ye, tini yo bo Ukraine ni sahka wo bodei khe ye brao ron chingsa ou. Abo ni galaha sring sring ongphi ye full scale invasion brao khemo khe, lainai bosi 2022 February tal ni sa 24ma sal wo se. Arphuh nching yo khe bo Russia bai Ukraine no khacha khe no ron onglai ha. Abo ni laisa ye phaimo sal rao wo bari uanama suh, krima suh khe ron pho onglaimo rao chung nuh ou, chung si ou. Himba are ong pho, ro wo taoh ni jora wo chung sisa bo no, taoh wo khursa ye chung nai naima khe, tini souhphai ye taoh ni jora wo, tini August tal salbama sal jora wo nai ha hing sing khe, borsi 4 talba sal 12 kaha tini yo ron onglaimo. Tini souhphai ye pho brao thaohlai mai ya khou. Himba are ong pho kchama ja wo gbangma United Nations, European government rao akhe tre tre partners rao pho no bo no tui ye kauma salai ye brao ni jang bai jang bai bkha hinglai maimo dei naima samung rao no tuikhouh ye negotiation khe naima, kauma salai naima, buai buai brang pho no saohthaih ye tong ou. Are hing pho tini yo souhphai ye pho brao jang bai jang bai pho no boilai mai ya kho khe ye onglai ye se bo ron tini yo pho thaoh ya onglai ye tong khou. Are mi tini yo bo Ukraine bai Russia ni ron no tui ye buskang wo pho no tre update tui ma saohthaih nai. Boro wo tre keha kau si ya naima khe tma hing khe, Ukraine ni military rao ni deing yo sakhouhmo khe tma hing khe, chini thing yo asuh phaingnang missile, patriotic missile system, abo kroimo ni baoh ye interceptor missile chini thing yo kaya ongmo ni baoh panda wo tini yo chung bodei khe brao no tini yo nangmusuh kaukhrai ruhpai mai ya ong ha. Are bo ye chini thing yo abo dei khe ma nrao chini partners ong ye tongnai rao, tre tre chung no nangkhruh ye tongnai haktor rao, nrao pho no daiti daiti chung no pho ri hoih di hingmo ni kautma khna yagphi ou. Are bo ye tini ni bo ron ni kautma le asuh nung nai, buskang wo tre borao no tui ye chaha chung update khnalai phi nai. Thainoima khe IMD, India Meteorological Department, abo bai khe ye sakhlaimung uchih saphi ha, taoh bo buskang wo le India hakto ni ha manang wo, hakto manang wo, hatheh boi hatheh boi yo se watoi klái naima tong ou hing ye se sakhlai phi ha. Skang phuh khe North East no nai ye, North East wo akhe ong naima tong ou hingmo sakhlaimung chung nuhphi ou. Himba tini yo khe bo hakto manang wo se ong nai, joto hatheh boi hatheh boi yo se watoi klái ye, watoi thaoh ya ong naima, flood ong naima, toi tor naima ni nuhsao ye tong ou, are hing ye sakhlaimung khe yagphi ha. Abo dei kheno red alert uchih ha tre ri yagphi ha Assam no. North East, chini Tripura no khoh ye North East India ni joto tre hatheh rao wo pho bodei kheno watoi ktor phai nai, watoi klái nai, are hing ye sakhlaimo nuhsao phi ou. Are bo ye borao no tui ye no chini Tripura government pho zai ongsaomo ni kautma nuhphi ou. Emergency control room zai sei, akhe disaster response force rao pho zai, zai ma ong ha, akhe fire emergency service, akhe rescue team rao pho no zai ongpai ye ma tong ha. Akhe government ni bkhaoh ni deing yo, sorkar ni bkhaoh ni deing yo le bodei kheno brao zai ongphi ha. Are ong pho lugo rao ni bo panda wo pho zai ong nai hing ye brao sakhlaimo khe, toi ktor burkong tongnai rao, toi ktor burkong ni nrao baihse ye tonggra di, are hing ye sakhlai ou. Akhe nangkuhmo, thanng ya le youh ya, baihkhouh ya le youh ya hingmo ong khe se nrao nouh ni baihkhouh di, bo ni jora wo, watoi ni jora wo, jang jang nrao travel ta khe di, are hing ye sakhouh ye khnari yagphi ou. Akhe official weather updates je bo watoi nouhba ni kautma official update nrao khnaphlai ye tong di, naiphlai ye tong di, naichom ye tong di, khnachom ye tong di. Abo no ruhphreh ye nrao pho no haba lasao di, are hing ye sakhlaimung sakhlai yagphi ou. Akhe bo buskang wo bodei khe watoi klu haing khe tma tma ongphai mai, abo rao no pho sasao yagmo tongphi ou, flood ongmai ou, toi tormai ou, akhe landslide ha kuakhlai mai ou, akhe lama rao, bridge, yakkhrai rao baicho ye gbangma no khoi khoti onglai mai ou. Abo dei kheno tini yo chung nuh ye tong ha, chini tini auli yo Agartala chini city, capital city yo pho, Agartala wo pho no tini yo toi lommo ni sapaptang rao chung nuhsao ye tong ou. Are bo ye tini yo chung joto pho no zai ongma ni kautma no sakhlai yagphi ou. Thaithamma khe Cockroach Jonota Party ni core committee meeting August tal ni salbama hingmo ni kautma se. Tini yo core committee meeting ongpaimo ni yakgu wo founder Abhijit Dipke sakhlai khnari ha, bo party buskang wo samung tangnai keha pressure group ong ye, pressurize khenaima, jeba government ni samung chaya nuh ye tong khe, abo no pressurize khenaima, akhe keha suh ni odhikar, keha suh ni mai panda, keha suh ni maithai, keha suh ni abo dei ma nang ye tongmo zaga wo pressure khe thing yo nangkhruhnai ni panda wo. Are bo ye as a pressure group khe ye se buskang wo bo chini CJP samung tangnai. Waiha bai rajniti yo baih ye, phut khe rajniti ni montri, minister chá ye thanngnaima, achouhthai rtuh thanngnaima bo panda wo tini yo chung baihkhlai ya. Himba joto bodei khe chung no nangkhruh ye tongnai rao ni nangmo, India hakto manang ni hatheh boi hatheh boi yo tma khaukchuimo tong, abo rao no joto ni thing yo souhpai naima chung saohthaih ye, joto ni khaukchuimo rao no brekhe brekhe skru nai, lama rtuh khoh nai ni bo panda wo chung samung tangnai, are hing ye sakhouhmo ni kautma khna yagphi ou. Akhe aro wo spokesperson Sourav Das uchih sakhlai phi ha, tma hing khe bo party ni leader rao climate activist Sonam Wangchuk ni kaukti la ye se buskang ni lama hing ye naima saohthaih nai, are hing ye pho sakhlai phi ou. Akhe thaibroima khe Jharkhand wo, Jharkhand Public Service Commission ni gbangma tre tre exam rao ni pho no irregularities, akhe ba paper leak ongmo ni kautma rao no tui ye, borao no mthoh naima no tui ye, akhe aboro wo bulsoing tongnai officers rao no, bulsoing tongnai brouh rao no tuikhouh ye punishment ri naima, are khe ba brao no nangmo ni jora wo sasti lanai ni panda wo hing ye khorang tuisa ye tongphi ou, Jharkhand no pho, Jharkhand ni joto snung tongnai rao. Akhe aro snung tongnai rao ni bsing ni tuiphang ong ye lai thanngnai August tal ni salnoima nching yo houh bukcha toi pho nung ya, mai pho chá ya khe ye hunger strike tongnaiha khe Devendra Nath Mahato hing yag ou. Tini yo khe climate activist Sonam Wangchuk ni video call bini thing yo souhphai ha. Abo video call ni deing yo brao kauma salai ha, Sonam Wangchuk pho no kham thangsa ha, nrao ni bo demand chung support khe ou, akhe bo nrao ni demand deing yo government moha ya moha positive action lanai, are hing ye khathoi ou. Are bo ye nung bo cháya ye se nung tongphi pho, tui bai som no moha le nung tui no le nung di, are hing ye tini yo bung kaukti rikhlai ha. Akhe abo kaukti no yachaoh ye no tini bo salbama, August tal ni salbama sal wo khe Devendra Nath Mahato, student leader, Jharkhand ni student leader, bung tui nungmo ni kautma kasa ye phaiphi ou. Akhe abo se thaohphi ya ye CJP founder Dipke pho no tini yo sakhlaiphi ou, Jharkhand ni protest khenai rao no, akhe student rao bai malai nai, aro zaga wo thanng ye brao no nangkhruh nai, are hing ye sakhlai ye khnariphi ou. Akhe thaibama khe, miya khe salnoi saltham skang wo chung salaimo, Meta India, are khe ba Meta company ni chief, are khe ba mkhrouh ni mmung wo case khe yagmo. Abo le tma hing khe, lai thanngnai salbroi salba skang wo chini haktor ni Prime Minister Narendra Modi ni Facebook post, abo no khokchoimung error phnuhmo ni baoh ye, removal ongmo ni baoh ye, abo ni bthai no tui ye bini mmung wo case khe ha. Akhe tini yo khe bo Meta company ni chief, are khe ba mkhrouh Joel Kaplan hing yag naiha, Union Minister Ashwini Vaishnaw. Bo khe Union Minister for Electronics and IT. Bini deing yo kar saing ha bo Meta company ni chief, are khe ba mkhrouh. Akhe buskang wo government ni ong ye le tma step laphi no abo mai khe nrao no pho no update sakhouh khnariphi nai. Tini jora wo le bo ni kautma le asuh no ong ra ha. Akhe thaidouhma khe tini secretariat wo video conference ni deing yo Tripura hatheh ni Chief Minister Professor Doctor Manik Saha joto ni slái yapri kraoh lai naima ni kau sakhlai ha. Abo khe chini hatheh wo drugs akhe criminal activities no ye tongmo, gbangma drugs, boimung hamya, nungmung hamya, samung hamya, mma bsa, mpha bsa, hamyaglaimo broi bai, hamyaglaimo chla bai, bodei khe gbangma anti social activities no ye tongmo, criminal activities no ye tongmo, abo rao no mthohnai ni bo panda wo kraoh yapri sehnai nangnai, are hing ye sakhlai khnari ha. Akhe je thing zaga wo school samo, college samo, police ni patrolling sal porti ma tongnai, bodei khe ye kraoh patrolling ma khe nai, are hing ye sakhlai khnari ha. Abo ni loge wo tre sakhlai khnari phi ha, GB hospital wo pho bodei khe ye anti social activities rao no ongmo ni bo panda wo CCTV surveillance khe ye, aro wo police no pho no additional police deployment khe nai ni bo panda wo pho no sakhlai khnari phi ha, order ri phi ha CM Doctor Manik Saha. Aro wo no tre saphi ha, Tripura tourism ni, tourism spot, Chobimura, Unakoti, Dumbur, akhe Nirmohol rao wo mlih tloing khe toing naima, cleanliness toing naima, phathar hatheh ni, phathar ni brouh phai haing sing khe, phathar haktor ni brouh rao pho phai ye naiphai haing sing khe, khasku thanngmo dei khe aro wo berai mai naima, tongmai naima ni bo panda wo, abo no jai jai khe ye naithao nuhthao khe khe tinai ni panda wo sakhlai ye khnari phi ha, abo ni pho no dagemung ri phi ha CM Doctor Manik Saha. Akhe district magistrate rao no, district boi ni DM rao ni sahka wo pho uchih ha dage khlai phi ha. Buskang August tal ni salskouhma ni ching yo salchisningma jora wo Har Ghar Tiranga bo campaign no success khe nai ni bo panda wo, ro wo joto brouh, joto lugo rao bulsing mai nai ni bo panda wo nrao ta haba ktor khe, haba kraoh khe ma la nai, are hing ye dage khlai yagphi ha. Akhe bo 158th anniversary of Vande Mataram, bo ni joto ni slái yo panda ktor, main program khe Ujjayanta Palace wo buskang salchisama, August tal ni salchisama sal wo aro wo khatui yag nai. Are mi aro wo pho joto ni participation, akhe ba joto tongsenaima sakhlaimung sakhlaiphi ou CM Doctor Manik Saha. Akhe abo dei kheno tre lama, electricity, akhe drinking water, hospital, PDS, Anganwadi centres rao ni kautma no tui ye pho, abo rao ni samung homo rao no tui ye pho review khe ha tini yo buskang wo taha abo no pho do ye jeba ni samung pho tangkhuh nai ni bo panda wo review khe yagphimo ni kautma no phi ou. Are bo ye tini ni bo ye le asuh no ong ra nai, tini yo bo thaidouh kautma tini yo chung khnakhouhlaimo ni bsing di yo nrao le brekhe ma tong, nrao pho no nrao ni bkha ni kautma no comment box wo thanng ye comment khe di. Nrao ni comment rao nuhsao khe chung pho no buskang wo tre bodei khe kautma update news update rao tuibi naima bari khe khatongthoi ye khabahcha ye ma tongphi ou. Akhe nrao no tre kabo ni mchuphi ou, nrao bo chini Smai TV ni deing yo jeba ni kautma pho nrao kasari ni mchu ye tong khe, nrao bo screen wo ri ye toimo number wo krunghoih ye nrao kasari mai nai. Are mi jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou. Are bo ye tre mchi ya no mchi mai nai, si ya no si ya nai, nuh ya no nuh ya nai, khna ya no bu khna nai ni bo panda wo choya ye krungphlai tong di chini Smai TV channel bai. Tini ni bo le asuh no malaiphi nai buskang wo tre juda juda kautma rao no tui ye. Asuh no joto no khakchang ha.